Segini banyak lewat kampung Pondok Betung, abang kagak permisi. Apa abang kagak tahu nih hari juragan gua lagi ada hajat? Bang, Bang Lukman cuma bisa bilang gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apa abang pada kumpul-kumpul? Abang bawa barang beserta rombongan. Nih pagi gua kepengen tahu dari mana mau kemana lu bawa rombongan. Ngaretik ngomong panjang banget. Maaf kalau kedatangan saya ame Mang Abid beserta rombongan jauh-jauh dari Mencong kurang enakin hati di abang saudara semuanya. Kita mau ngucapin, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata abang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang bareng-bareng kudu abang raut-rautin. Nih saya datang sama juragan saya Bang Abib bawa barang beserta rombongan. Udah barang tentu ada yang saya mau sampaikan. Abang datang kemari bawa juragan ada maksud dan tujuan. Begitu ribut. Siapa nama juragan abang? Abib. Bang Habib datang kemari ada maksud dan tujuan. Oh. Tadi kalau kata Bang Habib potong sebatang kudu saya raut-rautin, petil jamu kurunya buat cipletokan. Maksudnya? Kalau Bang Habib datang kemari ada niat yang mau disampaikan, orang Pondok Betung pengen tahu emang kira-kira urusannya apaan. Udah kan, jauh-jauh hari ini kita mau kemari tadi udah ngomong belum besan? Udah. Weh, Apa? Kata juragan gua udah ngomong jauh-jauh hari. Udah ngomong? Sekarang gua mau tanya, lu orang sini baru kontrakan? Lu pengen tahu gua? Iya. Pengen tahu saya? Iya. Saya orang sini baru kontrakan. Abang boleh tanya orang segini banyak kenal gua apa kagak? Kan kita yang sering bertetangga. Gua di nongol di TV. Pak kagak kenal. Berarti kagak punya TV. Gua di sini nongol di TV. Oh, abang Kris. Artis, Pak. Oh, artis. Gua sering main sinetron. Sinetron. Iya. Apa emang? Lu kenalin? Iya. Raffi Ahmad. Rapi banget kali. Terusin yang ini Bang Abe. Terusin. Bang, kalau kata emang Pentil jamu tubuhnya si kotokan lontarannya berbidik si burung merpati. Kalau mau tahu kira-kira urusannya apaan, udah barang tentu lantarannya si jantung hati. Abang Habib datang Pondok Betung lantaran si jantung hati. Iya. Bang Habib di Pondok Betung yang namanya jantung hati kagak ada. Maksudnya? Jantung pisang banyak. Perempuan, BA. Perempuan. Perempuan. Datang kemari lantaran perempuan. Iya. Bang Habib di kampung Pondok Betung yang namanya perempuan banyak. Maksudnya? Nyak gua lagi di salon juga perempuan. Gua kepengen tahu siapa tuh nama perempuannya. Abang mau tahu nama perempuannya? Iya. Bang Abe, Nih, ini. ini calon besan, anu, boyfriend saya siapa namanya? Sini, dirinya sini. Dulu, Tuh. dulu. Babanya? Beke. Lukman. Weh, abang dengar barusan? Siapa? Empok Lulu binti Babe Lukman. Gua Lulu. Iya. Binti Bapak Lukman. Ah. Anak juragan gua. Nah, itu mau tahu. Bang Habib datang kemari lantaran Pol Lulu. Iya. Bang Habib buat ngedapetin Pol Lulu kagak gampang. Kudu ada syarat-syaratnya Bang Habib sanggup. Oh, jadi ada syarat-syaratnya? Kudu ada syaratnya. Abang sebutin dari A sampai Z, Bang Habib sanggupin. Gua Bang Habib penuhin. Gua penuhin. Penuhin. Gua kejar luber. Bang, tadi kalau kata Bang lontarannya berbidik si burung merpati, berkepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu. Maksudnya? Kalau Bang Habib datang kemari lantaran Pol Lulu si jantung hati, Bang Habib kudu langkahin gua punya palang pintu. Aduh! Apa aja abang? Langkahin. Ini orangnya mana sih? Di sini. Kami di sini abang bertiga pada selonjoran. Biar saya langkain satu persatu. Lu kata gua kain gelang, lu langkahin. Lah kata disuruh langkain malu. Jangan dipukul, Pak. Dan mendingan abang keluarin yang namanya berjalan dan Wah, kesel banget ini ngeliat dia ini. Maju. Maju. Bang, Aduh. Kenapa? Katanya bawa jawara. Itu? Apa lagi tukang lepon depan? Ini bukan tukang lepat. Bukan tukang lepat, tampah lepat. Bukan jengkol. Bang, dengerin bang. Ya. Kebon nanas, jalan lurus. Ke Kampung Rawa, beli semangka. Kalau air jalan jurus, anak perawan pada suka. Suka ngapain? Suka nimpukin. Jangan banyak, Pak nyontek Pak dulu. Emang gua mau tanya, jawara lu pagi-pagi kuat amat jalan jurus. Orang punya buser dah. Busernya ada tiga. Bang asal abang tahu jawara gue biar ketemu muter-muter kayak. Tadi semalam di orkes 10 orang mati. Oh, berantem. Mati 10 orang. Berantem. Lagi joget ketiban salon. Lah, terus ngapa? Hah? Yang mau terusin kan? Ya, gua terusin. Ayo. Tadi kalau kata rumput kepak hilang anginnya sampai kampung Cibatu mampir bertamu jamuannya si kue putu. Kalau emang syaratnya kudu begitu, nih saya juga bawa jawara yang nomor 1. Nomor 1. Iya bener, ini gua. Nah dulu tadi kan datang kemari bawa jawara. Hah? Kenapa guntingan kuku lu bawa kemari? Bang, asal abang tahu saya bukan gunting kuku, guntingan uban. Ada ya? Ada. Dia doang yang punya. Bang, bulan bawa jangan dihitung. Baca rawi pelan-pelan. Ayo mau sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Baik. Itu Kebalik. Kebalik. Itu baru depannya, belum belakangnya. Bun. Lu kagak sabaran dia. Apa nih Bang, main serobot serobot aja. Apaan tuh? SMS-an dulu dong. Sekarang udah ya SMS-an Bang. Nanya. Kamu. Lu ganti. Cari dulu. Itu kaki lu tahu apa? Oh, abang berani sama saya. Saya jangan jalan Bang. Jangan kita pakai apa Bang Mari. Lu ngajakin berkelahi. Tolong Mari. Gua mau nantangin. Bang Mari. Mau ngajakin berantem. Bukan. Ngapain? Pinjam duit buat kondangan. Sekarang abang mau ngapain lagi? Saya punya pantun buat abang. Abang keluarin batunya. Bang, kenang-kenang si gampang kelomong, kenang sambut betalu bergebrak-gebrek. Abang di depan saya jangan sombong, jangan sombong. Jangan tapang mulut abang kayak anak tekek. Abang ada. Anak tekek. Bang, asal abang tahu saya bukan anak tekek. Gerakan bebek. Bang, abang gendang sambut betalu bergebrak-gebrek. Perapat prepet bunyi trompet. Abang ada tambah musik anak tekek, tapi banyak cabai-cabai Bang. Abang buktiin, itu satu-satu. Itu saya tanya Bang. Bang urusan berkelahi dan kata di darat, di tengah laut. Di mana? Tengah laut. Oh, mau siapa jawain? Ya kalau apa Bang lu? Mungkin. Kaki gua kami nih. Ada. Awalnya bagaimana itu bos sedikit itu? Oh, begini Bang. Iya. Panas apa sih lu? Rendang lu. Ambil aku. Kasih aku, kasih aku. Oh, bapak jauh banget Bang. Ya, kasih.